Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn neuk teumanyong, tapi bék neupeukhém Abiya beuh. Jeuet, hana lôn peukhém. Hal nyang mubazir nyan hana göt, Abiya. Bahkan bisa berdosa, ka nyo? Nyo. Teuma Abiya, kiban cara jameun nyoe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Man peue urusan ngon mubazir? Nyoe neusimak beugöt cupo, ilôn kubaca ata meutuléh nyoe. Peue keu nyang tuléh nyoe lakoe droe hana kuteupeue cit. Tapi hana nan inoe, meunyo na nan kuseubut nan. Abiya, mubazir nyan kon nyoe hana göt lam agama, hai nyoe. Bahkan geupeugah meunyo tanyoe tapeugöt mubazir, talakukan hal nyang mubazir, kon nyoe berdosa teuh. Rayeuk dosa. "Wala tabziru," neupeugah lam Quran, "innahu min amali syaitan." Bék gata, hai manusia, roh ureuëng nyang berlaku tamak, berlaku mubazir. Keulakuan gata lôn anggap mubazir. Karena mubazir nyan buet dosa nyang hana geugalak lé Allah. Karena nyan termasuk daripada permainan pekerjaan syaitan. Nyan ka jeulaih. Nyang menjadi persoalan, nyoe mantong sambungan pertanyaan tanyoe. Teuma Abiya, kiban cara jameun nyoe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Meunyoe hana tameukawen leubeh bak that. Oh, ka meuhai minyeuk, eh? Alamat geuteumanoe ngon minyeuk meukan. Meunyoe hana tameukawen leubeh dari saboh, sayang teuh Abiya. Tik wang nintang nyoe göt ka amai surah, ha? Deuh aju keudeh mubazir. Sayang teuh Abiya mubazir. Tapi ureuëng inong nyan han jeuet. Peue han dosa tanyoe ureuëng agam hana tameukawen leubeh dari saboh? Sabab adak malam nyoe pih ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Oh, nyoe na lam kawan. Nyan, doa, doa bacut Abiya, pat teuntée ék jeuet. Gét, insya Allah tameudoa beugeupumudah urusan lé Allah. Nyan. Boh ka cupo, nyoe kutanyong bak droeneuh. Na ureuëng teumanyong bak nyoe pat, buet mubazir, böh-böh pemberian Allah, na desya teuh? Beujujur neujaweueb. Nyoe hana meudaleh ngon meukawen. Desya. Tanyoe tatagun kuah leubeh hana habéh tapajoh, na desya? Tabloe eungkôt, tabloe bajée, hana habéh tapakée. Na geukira böh-böh hareuta? Geukira. Le ureuëng agam ngon ureuëng inong. Sidroe ureuëng agam, gobnyan jeuet geumeukawen peuet boh. Beurati Allah ka lheueh neupeusiab memang le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Meunyoe hana mungken, meunyoe han jeuet meukawen sidroe ureuëng agam peuet boh ureuëng inong, hana geujak peugét huköm jeuet meukawen peuet boh. Beurati meunyoe ureuëng agam nyang na lam donya nyoe, mandum ureuëng agam geumeukawen sidroe-droe ureuëng agam peuet boh peurumoh sapo, insya Allah mantong seb ureuëng inong nyan. Nyoe keuh. Oh, tabeue kuah malam nyoe. Ha. Nyoe droeneuh nyang agam-agam, ilôn kupeugah tok, teuma meunoe. Nyoe cupo kulakée meu'ah, kon kujak dukung ureuëng nyoe hana kudong rot droeneuh. Nyang jeulaih ilôn kudong rot droeneuh pakon, ilôn ayah lôn ka meuninggai, nyang tinggai mak lôn sidroe treuk. Mak lôn inong. Teukeudi droeneuh. Geukheun lé lakoe neuh, nyoe jaweueb beujujur ka lheueh tabeuet bunoe kon umat Nabi Muhammad nyoe. Geubeudôh linto droen malam nyoe geupeugah bak droen até tawoe inoe. Nyan gata kan tadeungoe ata Abiya peugah bunoe. Hai ka kudeungoe pakon mak. Mubazir nyan kon desya. Hai desya peue teuma? Nyan bang meunyoe kamoe pue-pue that ka jeuet lôn teubiet. Pakon lôn hana kutanggong jaweueb. Kareuna ka neutanyong, kujaweueb. Idroeneuh cupo teukeudi geupeugah lé ureuëng agam, lé ureuëng agam droeneuh, "Hai mak, bék roh droeneuh ureuëng nyang peudesya ureuëng laén, kareuna tanyoe geularang meulakukan hal nyang mubazir." Teukeudi geubeudôh linto droeneuh, gobnyan geuneuk teubiet daripada desya mubazir. Amphon. Kiban? Oh, nyang kana han sép peue mubazir. Cit meutaun payah tapeugah, lé? Meutaun akai geuh. Nyang kana, nyan nyang kana tanyoe sidroe biya, hana le that aneuk miet geuh. Waboh aneuk ireumpok deuk-deuk droe, meunyo hana kujak droe kurata mo nan sapeue taireumpok pajoh. Na lakoe lagée tan, teuh uroe gadoh peugét droe lagée meuruwa ulu. Crup inan lam lungkiek dapu hana beudôh-beudôh. Beutôi. Toh, ya, ka beureh. Berarti hana mubazir. Hana mubazir, bang. Nyoe droe kuang até kudang, kuang até kuwoe, le awak nyoe ngon awak droeneuh. Oh, gurhom ngon silop ndreuk. Boh ka. Hana mubazir. Leubeh ureuëng inong ngon ureuëng agam, meunyoe peugah rot leubeh, na mubazir. Peugah rot leubeh. Soe le ureuëng inong ngon ureuëng agam? Le ureuëng inong tabandeng ngon ureuëng agam. Rot le dan leubeh nyan na mubazir. Ka ilong hana kuyue meukawen lakoe droeneuh. Ilong kutanyong sagai, le ureuëng inong ngon ureuëng agam, rot segi pandangan, leubeh le ureuëng inong dibandeng ngon ureuëng agam, rot leubeh le tanyoe keulompok inong ngon ureuëng agam. Watée tabandeng-bandeng, sidroe ureuëng agam jeuet geumeukawen peuet droe. Bahkan watée ka toe ngon kiamat, nyoe pat kitab. Nyang hana patéh neubaca keudroe ilong kupeuleumah leumboi sagai. Geupeugah, tanda toe deungon kiamat, artinya tanda dajeue karab trok, ureuëng inong membludak dalam dunia, ureuëng agam rab-rab han tatupat mita. Dubna le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Andai kata geumeukawen lé sidroe ureuëng agam deungon 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam geumeukawen 50 droe ureuëng inong, sunggoh mantong leubeh ureuëng inong deungon ureuëng agam. Nyan beutanda, meunyoe dunia nyoe ka dipeunuhi lé kaum peurempuan, ka leubeh minim ureuëng agam, dan bahkan na agam ka hi bencong. Agam-agam, tapi teutangieng gét bencong. Hana meu'oh tao, hana agam lé keu nyan. Kon lé agam ban saboh. Ka geupeudara-dara droe geuh. Ka geupeuinong-inong droe geuh. Meunan lah keujadian. Nyan hati-hatilah, beutanda Dajjal karab iteubiet. Dan nyoe peurtanyaan ka geupeugah ka trok bak tingkat mubazir, berarti ka deuh nyoe. Keutoe-toe iteubiet dajeue ka meuhi. Pakon? Ka leubeh hi le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng agam nyoe, igat nyan yö geuh takot. Al-mubadziru li ikhwani syaitan. Bék sampai igat nyan geukira lé Allah jeuet keu ureuëng syahra syaitan, gara-gara han geutem tamah peurumoh. Dan bang bék inan tok jeuet keu syahra syaitan, hana seumayang leubeh brat nyan. Hana kira nafakah keu peurumoh keu aneuk, nyan syaitan dim. Kon bak tamah ureuëng inong tok, cuman nyoe meunoe. Kak, meunyoe teukeudi linto droeneuh, beutôi-beutôi gobnyan mampu dan gobnyan, putra nan nyoe han geutem jeuet keu desya. Sabab teungoh meunoe geutuntot ureuëng agam, ureuëng agam nyang le-le péng, ureuëng agam nyang kaya-kaya, peurumoh geutok saboh, gobnyan han geutem meukawen laén, galak-galak gada ataupun reuncana na. Tapi, ureuëng inong teubungéh geuh, ureuëng inong teugohlom geumeukawen jeuet keu mie. Watée ka lheueh jeuet keu peurumoh, nyan ureuëng inong jeuet keu rimueng biasa meunan. Itanyoe agam, óh watée lajang rimueng, óh watée ka lheueh na peurumoh lagée mie. Teuduek bak sagoe, mét-mét misée teuh, pakon phak leungkui ka ijak-jak. Ha. Tapi meunyoe teukeudi geulakée idin bak droeneuh, gobnyan mampu bék sampai desya deungon Allah hana geusyukuri nikmat, ateueh nama hana meunyakiti geutanyoe, Aléh pih nyan lakoe kupeue teulom lakoe ka meuhi tuha bah icok igob siat. Ha, ka nyan meunan keuh. Ha, asai na geuwoe u rumoh tabuka pintoe, meuhana keu lagée haba nyan. Dan sigoe treuk bang kupeuingat, bék neupike lé droen teuka le peurumoh nyan mangat udeb. Peungalaman ureuëng nyoe nyang ka lheueh ka lheueh, nyang na peurumoh dua boh ataupun nyang peurumoh geuh leubeh bak saboh, nyan óh watée uroe ataupun malam le deuk ngon droe. Nyang kupeuingat, bak neugése bak mubazir keu lheueh buet, ireumpok deuk teuk. Hai meunoe, tawoe u rumoh jih. Tatanyong, kiban mai na bu dua neuk. Oh, kupike ka lheueh ideh. Pane lom ka kugom kanot-kanot. Ah, boka keuh. Tabeudôh geutanyoe tawoe keudeh, hai na tinggai bu bacut. Pane lom ka lheueh neuwoe keudeh. Nyan bu lé kaum masalah. Bu cot uroe hana meupat, bu beungoh hana timang, meugrib geutanyoe lagée haba nyan. Malam, le bak jeuem jaga ngon rumoh. Pakon? Hon tajak hana that pintoe. Tatok-tok pintoe bak rumoh nyoe, hai, tabeudôh lôn i luwa. Tho, lôn, peue neupeugah neuwoe keudeh? Hai kubeudôh lé, neuéh inan ju. Neuwoe ju keudeh lôn hai kubeudôh lé. Nyan buet ka taminta-minta paki keudroe teuh. Man daripada tanyoe ikira pancuri ulée lé ureuëng gampông, keuneubong ka tathée lom. Tabeudôh tawoe keudeh bak rumoh jih, tatok-tok pintoe ka beungoh. Pajan taneuéh lom. Ha, bék sampai reuncana tamita nikmat óh watée dudoe ka musibah, ha? Ha, tapi ureuëng inong nyang biet geujak tham lakoe geuh han geubi meukawen laén, geujak kheun gobnyan, neuci meukawen. Nyan kupeuturi teuh droe ku. Idroe ka hana turi lôn, ci jak. Meusipreuk neupuhan hana turi kée rôn lom. I lakoe nyoe gara-gara iancam lé peurumoh, biet han geujeuet. Nyan ureuëng inong nyan adak sibuleuen sigoe geujak umrah, uroe kiamat asoe nuraka. Beuleuheun cupo. Bék neuancam-ancam, ka geumeukawen ka keuh, meunyo na geuwoe neutuwong. Hana geuwoe ka keuh hana. Hai leubeh-leubeh meunoe lom. Itanyoe yo that-that di lakoe tanyoe meukawen laén kan, sang-sang até geuwoe keudeh bak rumoh jih. Até geuteubiet dari rumoh tanyoe, ka geujak bak rumoh jih, nyan yo teuh. Singoh sang até geuwoe ka cuméh geuh keuh. Aneuk jaroe geutinggai peuet neuk treuk keuh, pakon ka ipajoh lé inong muda. Nyan brok that pikeran lagée nyan. Han Teungku, meunyoe i Arab kan? Meunyoe ureuëng i Arab, nyan ureuëng inong Arab, meunyoe lakoe gobnyan sidroe peurumoh tok, nyan minder geujak lam kawan ramé. Han beuhe geuh. Tapi meunyoe lakoe gobnyan peurumoh geutrok peuet boh, lhée boh, paleng kureueng dua boh, nyan gagah ureuëng inong i Arab. Até meurumpok sabe ngon-ngon ipeugah, "Ah, itu suami gue. Mana suami lu?" Sabab ngon le peurumoh, nyan beutanda ureuëng kaya. Itanyoe kaya bak peurumoh tok, hareuta tan, mampeuet ideuk. Nyan hana cara. He. Teuma leubeh gét meunoe, tanyoe ureuëng agam nyang taneuk meukawen laén, nyang takira-kira peurumoh tanyoe han ék geusaba, saran lôn bék neumeukawen, bang. Teukeudi peurumoh droen han ék geusaba, kon cemburu nyoe, kon cemburu jih, gobnyan na geujak beuet dan geutu'oh. Teutapi peurasaan gobnyan hana geutoh peutimang lom. Geukheun lé ureuëng inong droen neumeuseue. Geubeudôh lakoe droen ka geulakée bak droen, tapi beulillahi ta'ala bék neupeungeut-peungeut até neujaweueb. Bang, ya hai, ilôn nyang na neuk meukawen laén jeuet, lôn peuijin, tapi meunoe bang. Paki teuma meunyoe lôn nyoe han ék kusaba ataupun até lôn beurmasalah lôn meudosa keupada Allah Taala paki. Na sayang droeneuh keu lôn? Meunyoe na sayang keu lôn bang, bék ilée neumeukawen meunyoe mantong na lôn, neupreh até meuninggai lôn ilée. Ataupun jeuet neumeukawen bék kuteupeue lôn. Dan bék na peugah-peugah ribak lôn droen kana peurumoh saboh treuk. Pakon? Takot lôn han ék kusaba, roh meudeurita batén kukheun barang kapeue keu droeneuh, jeuet lôn ka asoe nuraka. Meunyoe lagée nyan geusaran lé peurumoh, bék lé neutamah peurumoh laén bang ka jeuet peurumoh nyang kana. Nyoe ka teuntée ureuëng nyoe bahagia geuh. Sabab seunang nyan kon bak taraba-raba lé geutanyoe. Nah, berarti pertanyaan bunoe, ék mubazir, ék desya tabiya, tanyoe ureuëng agam ureuëng inong leubeh le daripada ureuëng agam. Meunyoe tameukawen sidroe, tanyoe agam saboh sagai. Nyan ureuëng inong laén hana lakoe dum mubazir lam donya nyoe. Ék desya kamoe agam, na neungieng cupo, mubazir droeneuh geupeugah. Sang-sang kon bu tumpien geutanyoe. Allahu Akbar, hom hai. Han mubazir hai, pane mubazir. Tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah Taala, kan beumeutamah peurumoh meudua boh teupo teuk keuh. Insya Allah. Bèk teuh amin nyan. Hana keunoe peubeuet lé keu droe nyoe po. Abéh bangkai ku. Meunyoe mudah rezeki, amin. Meunyoe meutamah lé peurumoh. Ka bèk lé tapeupanyang nyoe ka laén suasana dah.